Ok, señores, buenos días. Vengan todos ustedes. Bienvenidos al Texas Classic 2017. Esto es algo de los carros que estamos mirando. Mucha gente, muchos carros de todo tipo. Tenemos Porsches, tenemos combis, sunrails, sunrails, dumb buggies. Allá atrás tenemos el área de combis, los enfriados por aire y por agua. Tenemos de este lado las safaris. Y bienvenidos al Swap Meet, señores. Esto es algo del día, aquí en la mañana. Toda la gente está pendiente. Seguridad, aquí tenemos el señor excelente. Los vendedores, fotógrafos de periódicos, de revistas. Gente que va llegando, primer día, primera vez en el show, primera vez que vienen. Gente de México, señores, mucha gente de México, gente de todos lados. Vendedores, partes usadas, cosas antiguas. Ropa, camisas, de todo un poco, señores. Esto es solamente un pequeño vistazo ahorita de lo que está sucediendo aquí. Esto se va a poner más lleno, todavía no es el arranque oficial, pero esto sigue aquí. Este es un parque muy bonito, Fredericksburg, Texas.